Bhogoban Buddho ai do sore puron guribar somoy, ek somoy todek ogule don diye goi. Onno onno todekko bile dibe angul loi, iye, serbo angul loi ajabe hai. Kintu Bodhisotto iyan, iyan acche te ajabe hai de. U guru bari sakkar, gul gacche tabo bo, te nabibo para bile. Ta iyan ai. Iyan dangor, baralo dangor. Haje baralo dangor ekka hai obe. Dane dot dele, ei bile puduj, puduj, puduj mane ekka hadek, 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 hadek. Haje ebe ki ode, te baralo dangor bej hebo. Jeba hadale bile hi gore? Puduj, puduj, puduj koi bore dan je sinibo. Bor tut do, birat ek gojor dan hiye, purr guri guri le jebo. Iyen dele bile se hoden ei iye uttun ai. Ei iye de iya bui giricho drum ni tule iye borai. Hode bile ei todekko hai ole hai. Hidukko dan je udule jai. Ore doro oi bile. Ei udule kore doro, didi ore doro. Ei je idi patte, patte, chesta kotte, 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 ek jere hoden idi bajiyon. Todekkore ai. Todekkore idit bajine baje, pujono tode jani hoda paron. Ei Bodhisottoyo udit udit jonmor hi hoide hodani soron guri pareine, mane bile ta hotte te hon baje hoda hoye, mane bacche o te senollai, todegune te mane bacche te hoda hoi pare. Te don iya Brahmoni dune diyon. Brahmoni jerotte, "Accha, sugaj, tu haj ole haj, hidukko dan dide hudu guri nejaj?" Te tor mare hotte, "O Brahmon thagur, mui jiun ure nejang, siun ek bak hojjo sujongoi, arek bak hojjo dongoi, arek bak joma dongoi." Hudu joma dossoi? Tor esi dano lage de, joma dossoi di. Ah, tu suni ya. Hode mui jekke sigon ilung, mui jekke uri nw parong. Mo ma bone indi uri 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 je je hei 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 more uguli uguli habi uni. Tara je more sigon thagotte hojjo don, hei ma bone ikke buro oyon, uri nw paron ar. Ei sigun habang oi. Igun olode hojjo sudung udi hon. Ei, te aro gede iya, hode mui jekke sigon thagotte uri nw parong. Mor hudukkun so agonne, tai uri nw paron hode. Ei je habang oi, tui hoide hojjo dong oi hon. A mo ma pono dokke bohut buro todek agon, sigunore habang oi, hoide sigun joma dong guri hon. A bohut pire dojje todek agon, pire do rugno todek agon, sigunore habang oi, sigun hoide joma dong oi. Ei je dan sigun nejang, sigun ek bak hojjo dong oi, ek bak joma dong oi, arek iya, arek bak hi hoide hojjo dong oi. Ejere jemon oye, Brahmone sinde gorette, boh, thik thik jokkule dile de, todego ugure dile tore tomon akkol. Ami mane hole ene amar se akkolan nei. Hudi hone jebe tare ekko birat ek hotta boi dan diye tare. Todekkore de. Te hode, "Ei Sugraj, eto de ore more to, mui tore ei buyan dan dilung. Mo buyan do mane to buyan guri dim, saj guri dim. Ei buyan do dan pagile je hebe udi." Ei sittun duri tara bakkana dan pagile, ei mada ranga ole sittun duri hande, hade, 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 hade. Nai ni baja ule phelan, jani ure han. Ei, ta, o ta narani iya, he purale, siyen he purale, gadi gadi no hanne, porone yun. Dere han. Abar siyen Brahmonye buyan do gadi no dun. Sugraj mane Bodhisottor order. Brahmonye amare edoge guri ei buyan dan diye, hobordar, edoge guri iyen ta bui, iyen to hono jone hi guri gadi no dibe. Sija ta hotte yo gadi no dibe, he no dibe. Alu ta hotte yo gadi no dibe, he no dibe. Te ekke Brahmonye subide oye. Sija ta hotte jekke he no don, gadi no don. Habode subide oye. Alu jekke ta dan olo jekke gadi no don, he no don. Banade subide oye. Ei dan tara banade. Taro subide oye. Senotte ei je iye ai. Ei je bhai, mane Bodhisotto ai. Te hi hoide iya, ei, tijjokkule dile je, te suniti, sotniti palana karone, te bui dan di. Te tumi mane bule ene, tumi jodi se suniti sotniti palele, te tumi hi dan peba? Ei, Bhogoban Buddho hoi diye, tara te mone hoi diye. Jara jani ki hoide, se je Kristo dhormo palanai, ma bap so je sai se than, ei tara bile ai. Ayu unnoti briddhi pai. Sagori gorok, bebsa gorok, raj baj gorok, jen gorok tar ki hoide ayu unnoti briddhi obo. Te abot bipod rokka pai. Ei ye do iya, ei Panjiri Bazar o puridi Halanal, Halanal. Sibe olode Halanal arekjon babu. Ei 1971 Ingreji muktijuddho lokke ai. Panjiri to jekke padar Panjiri hara lami icchon. Te jeben iya, oi Tobol Suri nittun mukti bani pojjoni. Belle, seye robibar, belle belle lugoni, jiun duriban Changma tun bekkun banyon, ali gatte mali guri, jiun duriban banyon. Ei se Aradhyan Babu guri bile ai. Tara hi hoide, tara ageyo banyon, poreyo banyon, ta hanjore gojjon. Tara noyo madan, tui honna. E te hode, mor age banyon, pore banyon, mo hanjore do banyon. Ta moi hide no gurile tui honna. Te je amon mone gorode, iyen nichchoi hi hoide, te bile ta mabore palade, bari hosto peye. Ta mabor mane hi hoide, iye gumot, mane jagat age, jagat bari godi hosto sojjo guri ta mabore paleye. Hode nichchoi se pujor probabe hode. Ha, Bhogoban Buddho hoye. Ei, sen hi hoide, iya, sen hi hoide rokka pai. Te arekko hotte ni, hode ekko buro manye hotte, hode bhante, to hoda mui bohu age mo, bhante to sunyong hor. Ei je bhante to suni suni hor, mo hi hoide, ikko dur somporke tui hoide boi hoide bili ai, sibere lode, Mohammad ai, tomar sor sure paliyo iye, bole bole paliyo, paliyo. Tumi puroskar peba bile, phol peba, phol peba. Tumi pale so. Tomar sor sure pale so. Te sigun bile iya, ei, tara sor sure paleyon, te poredi saj baj guri nana iye gurinei, ghor di pijedi ei ro toyon. Te ui, sibe hoga ghor tullon. Te sibe hoga ghor tulona poredi bile, ta bebudo last ele hoi. Asoro dagi, tumi hengiri hobor pode? Iye sor suri palale anye phol padi. Bo phol pang bile. Bo age sunyo bile. De. Ei, jai jai gide phol padi. De. Ei senollai, mane, Kirba dhormo palele ai. Iyen ekdige ma bune tomare je, ma sor suri tomare je upokar gojjon. Tarar proti upokar, proti upokar gorana olo. Tomaro punyo olo, tararo punyo olo. Karon se anye proti upokar gurile ai. Bo ji jame jani, ma bo sor suri jani ke proti upokar gurile, ma bo mon huji no thai ni. Te tara ashirbad no don de. Ei je suri mon huji, bo mon huji oi. Aro bej dibar mone hoi de. E tara punyo chokro bari jai de. A bele sobai hissu no dile, mui to sini no dile ai. He ma puno to dukko ede. Sor suri to dukko ede. Mo pubore, mo jibore, jamebore, jibore, ki hoide pubore. Eto ki hoide iye, mui ki hoide nohe, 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 uri, eto upokar gurilung. Upokar gurinei guri hine, te sulibe, more ekkere eri no jai. Te sini manje buji hon de. Te eta buja, uta buja hoi. Te bo ji jami hana sini lube hode. Te tara to ragu de. Ragu dile te hone jam bai hon de. Baba so dile ai. Sini sini so ma so dile are ragu de. Te gangra, gangra gole hon de hon. Ujat de doron de. Ujat dile ai. Ma be ujat dile ai. Bo ji jaminettun besi jani hi hoide ma bo sor suriyon siloban nitiban onne oi. Ma bone jen ujat don, siyan oi didi lagede. Abar hi hoide podhanottun be, ma podhane podhanottun besi hi hoide siloban nitiban no ole. Pura jogai. Podhane to bo ji jai tara dole dole sil palan iye goron, tara niti palan. Kintu ma podhane mod khai, jua hor ne, te baji pore, nitiban no ole, abar sini hari no pore. Kintu siloban nitiban ole hari pore. Har je ujat don, ei, hari gore de.